Wow, ken nos tin akinan anochi? Gerald Clarinda, La Ritmica. Anto, ki sorto di kantika bo tin pa nos anochi? Bon, awe mi ta estrená un single nobo di nos. Ta un klásiko di Willy Colon y Hector Lavoe, ku yama Juana Peña. Nos a remix, nos a yam'é Juana P. Anto, esaki ta, ja, nos ku kolaborashon tambe di MB di Ghetto Flow. Well, so te horen MB ta tur kaminda. Well, nos ta hopi kontentu di tene bo akinan anochi. Anto pa ya, despues di tantu luna hende ta puntrando pa bo, nos tin bo akinan por fin. Algu otro ku bo ke duna nos públiko? Si, tokante produkshon ku nos tin, ainda nos tin den merkado e produkshon aki ku yama Caribbean Fusion, ku ainda ta optenibel tur kaminda. Mi ke men tin lote nobo, pasobra e promé lote a bai manera pan kayente. Nos tin awor aki, pone asina aki, nos tin komo kuater kompilashon ku a sali na Fransia. Ku for di Fransia ta wòrdu mandá rònt mundu ku artistanan manera Bob Sinclair, Pitbull, etcetera, etcetera. Dus esei ta awor aki. Ok, ya bo sa. Ja. Bon, e último palabra, mi ta kere. Si? Si. No pèrdè e aktuashon aki na anochi, anto no lubidá di kumpra su álbum anto su kosnan. Pasa bon nochi. Ok, Puerto Latino.